Ekintu bwanyuma y'abashubuzi abari kupangisa omu myanya etari emwe n'emwe mu rurembo na munonga okukira abarikukora omu Central Market kuguma nibeetombiita bagumize ngu nibabaremesa kukora. Oihire abarikukora aha muhanda hariho n'obutari bushemereire kukora omurundi gumwe omu Sande kwonka obwa hati oburikukora buri izooba omuri obwe harimu akarwa ebikoona ak'omuheezi wa meya w'orurembo Chris Kamurongo yashoborra nkiisira omuhanda. On the operation of the market on Chitunzi Road, that is Kangwanike, this market has continued to create disturbances to the residents of Kacheka. The committee recommends that strict enforcement be enhanced to ensure that it only operates on Wednesday, the day it is gazetted. Betty Tugefera orukansara wa Kakoba yayoreka ekyetengo ky'okwiha abantu omu muhanda ahabw'okuba nibacumbagiza obuheereza na munonga omu by'entambura. Omuhanda akatare akakituuzi nitwenda ngu abantu bakore konka barikikora omu muhanda bakora omu katare kandi abantu irwariro rirahaho eryadivayini masi abantu abadokitari barafutaha abadokitari barakuragurira abantu nibaza kuraguza abaana b'amashuri abantu biine amaka gaabo so tushaba kakanso kandi twakihinguza nitwenda abantu bakorere omu katare akakituuzi omunda kandi bakorere orwakashatu orwakabiri akatare karikakoba hariyo emyanya nabo bakorere omunda mukatanya gw'akatare hati nikatandika orwokubanza kazaho orwakabiri kazaho orwakashatu n'orwakana oshangaho orumusiti wiiki yoona abantu nibakozesa omwanya ogwo so kandi kuba kariho oshanga ngu motoka tizikubasa kuraba abantu okutaha okuza omu maka gaabo kuza kukora za bizinesi zahamwe hati oshanga ngu nikaba ebajamu abarikuzayo abantu bamakomplaininga abarwiraho mu hospital na n'abakwambaza kuba ari ba doctors na n'abantu abakwambaza mu mihanda endijo ngo ko kumanya kutandwa okubanza omuhanda nigufa tumpe jangu ekitunzi ningashi omuhanda ogwarwire kubona abantu mwene mushimukwana mu manyangu nikakora orwakashatu minus orwakashatu tina abantu bishimukwana turebaho omwanya ogwo. Ori mukuru w'empanura z'orukiiko rw'orurembo Bonita Shobya Karusia yashobora hangu butezi biine ekiteekateeko ky'okukora enguuto zitari zimwe na zimwe nk'okwakushobora. Twire ninfa emihanda emwe y'okukonekitinga twiyamu eyibakweta jam omu tawuni namwe tumukora omuhanda twenda kukora omuhanda ogwari Kanonda Hendekye Road warga aha kwa Katembe yaba kuma kwa Katembe yaho koransi neho so tsa kukoraho mitazi maganana okushuma okuzomu omushenyi kakahinduka kakaza aha bus park konka twaja ngo twongere mendijo 1.8 kilometers okusuma ukatora ukagenda omushenyi ukakwata Mandera. Makuru agagasha kwa Felix Tukahirwa abo Sky Television agenshonga umurimba.